Saunoanga wha le fionga i le Palemia. O te tāpā ma le whaaloalo lau fionga i le Palemia mo lau saunoanga wha O te mua no whatalo whatu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le whono usu a Samoa i le nei tai au fau. O le ata oto ia le fiso mo na lau. A wā o le la au e tino i le toa o lo na malu. No lai Samoa. Tulauna le paia ma le mamalu maualunga o le mota whono i tia whau. Wā le fio la wafionga i le whafonga whetalai o le whaa o le Palemene, o le pā o le maota, o le nofoa e lu fia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o wālo na lumana i manuia. Fio la wafionga le sui whafonga whetalai, fio la wafionga i le taitai o le tuangai, fio la wafionga i le sao na whapito. Tai nane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemia, Minister o Kapeneta, ma Minister Langolango. Patu lau fo i le tapu ai mai, a wai tu tino whatau ngai le tatou whainga malo. Le fio le fionga i le whamsinsili, le stene o whamsinonga, ali i matamaitai o le whamsinonga Samoa. A pai atu fo i le mai mua mai, ma le tapu ai mai e Samoa o ao, Samoa nei matunu mamao. Pa ia whaalitala le lei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Ma malu whale atunu, a wale pa ia i ainga ma tapau mwhale o polu o tō whinga. Pa ia wā inga ma latu tama mo latu wainga. Le usonga atu mo mapule i tu au ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O pa ia sa o ia ma pa ia sa utua whawhapa Samoa, e le ai sesi na te toe fua ale aleina, a wā pa ia tu mau, mai le amatanga e o lava i le whawavau. E tu mau pēa i le atua le viinga, le whawhtai ma le whamanu, wa maua le nei lau tā ua tātou te wheofo iai, mo tātou toe whesila whai i luma o le maota o le tātou atunu. Le whangalo ina fo i le tāpua inga tātou uso le motu sae o leu mai ana e whalupe. La ua whionga le whongwhtalai la leto e asa leo ngā sami wa umanasa. Hei manatu o se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whaloala. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vai aso. Talu ona filfilia le whainga malo. O le whātua tua i le atua Samoa o tasi, le tau ave le atunu. Sfuru tolu fo i vai aso, talu ona pāpatiso tātou uma le whaunga na tātou iai whātasi. Sa mori mauai Samoa atoa i ona vaenga ese ese. A wā le whamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tausanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to'o ma tepa. A wā e mau le puao. E ma vai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le vi inga e wha fo i le tua. Wa tātou toi whei loa i le nei tai amanuia. Sa o tu ua le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa ilinga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toi whesila whai i luma onu, a ele o tu onu. O mana tuai le nganga whalalo, ma le nganga alo ia, a wa whionga le whongaftalai, ma le Palemene,
whaonga le nei awa noa tāua e momoli atuai lo uanganga whaaftaitele. O no outou whaibalo filima sa outou whiangai ai. I le lufi ina o le tātou talo le tupe whangai o iai le Palemene male malo i le nei tausanga male tausang fau. O awhi tā sa autou whiangai ai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, ma le tō whasaili. Ia vi ia le tua i mea uma. O li ai lau nganga whawhtaitele le ta ia i whale, le whainga malo. Lau whionga i sui Palemia, minister o kapeneta, minister langolango, ua tau lau o le whamoemoe. I tala whasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea o le sau wha iai se taitai o le malo i se lufi ina o se tala o le tupe. Ae tau ave sui Palemia o le lasi o le kapeneta ma le whainga malo le tala o le tupe. I ia le tua o i e moni e le upo le atunu e le o tuua ia tama Samoa. E le one tangata fo i le atunu. Awa e tele la au le vao. Awa i loa la au a ngā. Tala wha solo pito fo i o le Palemene. O le urua i tala o le tupe le nei na pito i sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whaile no fōa le au tāpua i pe una tāpua i Samoa. Po mai le whala i atunu ma mao ma tatalo leo leoa. Ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauliliu. Ma o tō wha iai. O wale wha moe i whangai oi le tātou malo. Po whea naanga i aitu langa o le sairinga ngase sa o whenga i. Ai vi ia le tua i lo nā lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga. E pei o na tātou tau tō i ai. A wā le nei no fo inga. Moli ai le nganga whaftai tele. E whaiti tia Palemia au kilani midol moa sa o toto ai mo le balu vai aso. Sa o lato pui ai ma vai tu langa uma mo le fafoisia o lo manos. Eli me tamai tai fo mai. Ia fo inisio alo le tunu le mafai o na fai ki tia le nganga o le faftai. Mo moli at foi le nganga faftai tele sa moa i lau tau tatalo ma lau tau tapu ai atu. I le uru fale atu, ma le uru fafo atu, o le paia, ma le mamalu le whainga ulenga tutofi e le atua. Sa auto wasia o i fale mai. So se fata whaita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wafifio atu. Ma avatu upu wha, ma whana ma upu wha la i au. Whaftai tele. Mumoli atu foi le nganga whaftai. Sa moa atoa, ta pau mainga, palo polo tofinga, polo mangafa, ma e na lolo fatu. A wale sailinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, al tatou Palemene. O to uma, sa o to tatalo mal whamaon, i o to tu la i atu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E iei fo i fe au ta wemu. E iei fo i ma fe au fa luma. No o atu. Au ia me uma, ua fale le tua le manatu. O le tu taua, sira mai le atunu. Le ua utoi fo i mai tau ave lo wala wina a wa Samoa. Mori le nganga whaaftai tele le tātou whainga malo, e le ta iei fale, lau tau ngā luenga na whai. Dua sa se lua whionga i sui Palemia, pai ser kapeneta. O le tātou manu lau tī tau abelea, o uma na tātou tau tō i luma o le tua,
ma le tātou tautinonga na whai a Samoa, tautua ina ia manuia le atunu. Mo le atuai le nganga whaftai tele, whaftai whoi, la o whionga le whailautusi le whono, ma le sui whailautusi, ma le tātou ofisa o le whono, e ala i lautou ngā luenga whita. Mo li whoi le nganga whaftai tele, tā ngā luenga uma le malo, o e sa autou ngā pātia le tapena ina o le tātou talo le tupe, o talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e ati na e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau a whionga le whonga whitalai, o le whainga malo whau le nei, o lo iai le tūlango le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhai oi, wha ai ua nei tau sanga e tau pure le matanga whiwhia o le tau sang whau. Pei tai eo mai le so e iai nisi o tū la whono, o leo mai tawina o leo tatia i lumo lu mama ota o le Palemene. O nisi o tū la whono wala lata ina whai, o nisi o tū la whono lo tā pena pe komiti wha Palemene. A le talo i lau whionga le whonga whatalai e iai tū la whono o au tāo sa ngātu e toe whafoi uma mai tua. O na iai le talitonunga o le vaianga whai, ma le whainga malo whau, e tatau o na iai se whina ngalo, o le malo whau ma le malo whiwhiria i tū la whono uma nei. Se i toe lau li liu, ma se i toe vāvai, a whai o ngā tūsa ma tala whenga i pēr i tūlanga na mai ei mua, o le a whapena o na whai. Pei tai, o mai tauina nisi o tū la whono onga, o te tupu ai nisi o mea tā tatou le mai tauina a tātou fufuina. Mana tu le lau whionga le whongwhitalai, tāl sa ngātu ma le whaalalo lau whionga le whailautusi le whono, ina ia toi whaase o mai tua tu la whono ia o lau inatu. Tu la whono tau whaofi, mua, tu la whono tau whaofi. Teu teunga le whaavaenu me le lua afe, lua sifuru ma le lima. Lua, tu la whono tau whaofi, le teu teunga le tu la whono whainga palota. Lua afe, lua sifuru ma le lima. Tolu, tu la whono tau whaofi, o le whatuina le restala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga, tau no ngā tupe lua afe, lua sifuru ma le wha. Credit Information Registrar 2024. Malelo na wha, tu la whono tau whaofi o teu teunga le tu la whono tupe teu whawhainga luenga, mai whafo lua afe, lua sifuru ma le lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga malafa moe o la wafionga le whonga whatalai. E onga nisi o tu la whono nei. Mai se lava le tu la whono o whainga palota. Ai sea, o tātou vāvai pēr i a tāta whasia nei o le tu la whono nei. Wa lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa, e a mai a taimi o whainga whiwhilinga le atunu. Ta māta mau, ta musu e vai atu, wa umana whātau tō i luma o le Palemene. Wa uma foina whātau tō nisi a vea ma minista peitai, ua leo lea. Le foi sa sirsila la wafionga nei le tai ao. E le tau ngofie le whiwhilinga Samoa. E le tau ngofie fo le whiwhilinga le whainga malo. Hai sea, ua uma na whaau me uma i le whina ngalo le tua. O uma fo ina iai le whamanuia Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai, wa tātou vāvai le whete nai o mawhauwhaunga e whau ai tū la whono. Male whauinga ina e whamsinonga. Toi whasolo muri mai tu la whono le neo whainga palota. Sei o tātou lau li liu le le iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei i e tai au nei. Wa na o a whono na mele ai manu. Ai a le tai au le nei. O uma na wha ula le tu malo. O uma na ave le wha alo alo le malo.
Aia, ua tātou stai il whamsinonga, ona tu la fono na whau atu i nei. Ato ai manisi o tu la fono e teu teu wail tātou whabae. Tā ua, le langona, ma le manatu al whainga malo, se i whaato e se e mai tua e se i toe lauliliu ka peneta. Po ua lava haia inga ma whabae, e leo leo ai le tu la fono le nei. Ina ia malu tō whinga Samoa, ma ia malu fo i tō whinga al Palemene, ma ia malu tō whinga al ka peneta. Vea nei a wanoa tā ua e mamoli atu ai lo ua nganga whaaftai tele. I le sa vea ma minister al ka peneta, te tonu ar sfurulua vai aso. Ia fionga ia napu, seve, te i fui mono. Talo whae, le whaatua tuanga, le whaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe mo lo tu malo. Peitai, ua mau ese tu tuila ma ape. Te siri fo i Samoa po le ale tō whao i ai le ainga sa tunu mafono. O le ale loa se wha matalanga le ngai whale upu. A e tomu le whaaloalo tō whinga na whai. Hui o lea, alofa ngia le tua ia maua pēa lo loto tele. Ma lo malosi, te patau la i ai e toi oso le la, a wā le whiliwhilinga mo le lumanai o taitai o le tunu. Pea fo ni ava no taua, moli atuai, ma tō whaaftai, ma le whaamalo, i lau tō whaalingo amatua. Welcome to the family of cabinet. Fia mai matala mai ao. E le ai se tautua e aluarufua. E le ai se maa e tongi whaatoa e au noa ma le sila whanga le atua. Iau whaibalo filima sa e tautua i le atunu u fia o tausanga. Tari le atua. E vea oe ma pou ar ka peneta. A wale fisuia inga ma le fionga ia napa. Se fululua nei o masina lau whaafonga mai, se fululua nei o vaiaso lau whaafonga mai, Samoa le atunu pele. Sa whanga solo ai ta ulumanga. Ona ngā luenga ministata i tasi i to tonu, o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo. O le meo te fia tau atu Samoa i lau whaafonga. E te lele ngā luenga e te tau o na whai. E tele lui tau, tele whaafi tauli, tele mata upup mai mana o mia ai le tutu whaatasi. O le Palemene ma whainga malo, a wā le laulili wina. O mata upu mo le whaale leia, o le tatou whainga malo. E le lai titi ngā luenga o whea ngai ma ministata i tasi. O uma na tu matamanga ngā luenga, e alu tangata ia, e vailo na loto i whale, ma lona siusio manga, o na li poti mai lea ka peneta ma le Palemene. O le ale mea te tau na whai mo le whale leia, ma le whale leia atili o tātou ngā luenga. O nei mea uma, lau a whiaunga le whong whtalai, e lava o tātou upu tamua, e le ai se mea e malemanuia pe ale maua le ngā lue whatasi. Ie manau mia le malo le lango le tunu, ina ia o lato malama lama, whai walo filima ma tū la fono o leu whatatia atu, mo le nei lima tausanga. Ia malama lama le lato mtafa ioi e ala ilo lato tiute, whaapule mamalu ali im whaipule, tautua ai nuu ma fioanga teitasi. Ina i o lato sila fia lelei, le matafa ioi tau ave ma sani ai Samoa. O le alea, o le pule ma le alofa, o le pule ma tatau, o le pule ma le wha maoni, o le pule whai nuu lelei ma lufi lufi mea lelei, a wale tunu. Whapena fo i le tu vai o le tala lelei. Te talo ma le nganga wha alo alo le wha fonga mai e le tu wha le nganga. E le sopo le taile ele, ma sopo le pule ao, le pule po, wa lau lea ma ta whai oi. Pleitai, ua tātou vāvai nei a tāta whasia o whaafita uli, ua o mai le atunu. Mua mua,
o le maota ngase ma to'atua ma le ofisa o le soifua maloloina. Pa ia o le Palemene, te le agaluega e te tau na toe whaatino. Ai sea, wa tātou vai le whaasolo le mari liu o le atunu. Whano le atunu. Ma tātou vai i le ave o tātou tangata e kongo whiki mai whafo. Ai sea, wa le malu le tātou mota ngase. Wa le lava le awaunanga. Wa le lava fuala au. Wa le lava masini. Wa le lava mea sa taunta pena luas furu, tolus furu tausanga taruai. Taimile nei, wa le tau mua alo le tātou malo. Wa ngā Yesu e se fofo i se taimi la tamai i to tonu o le se fulu lua vai asu. Talu o na mātou tula i atu. Tau ave le ngā luenga. O le soifua malolo ina, o le wha mua tu pito lea le tātou malo. Se lau fitus fulu miliona, tā la le tupe, u wha nganga iai. Peitai, te le ngā luenga, te tau na toi mati, toi whātulanga, ma whātonu, ina ia fo ia, whaafitauli umanei, o whea ngai ma le whainga malo. Nona lua lau a whionga le whonga whatalai, wa tātou iai nei, taimi maa le ale o le uru whale mai o le whala au whasaina. Palemene, e matautia. E matautia le onga, le mea wa tātou wo iai le afianga le tunu i whala au whasaina. Tai ason te nei no usaini e le pepa e wha upenga leo. Ini suenga se ono fitu na whai, ni poti no mai, e matautia. E matautia le loloto le mea wa o iai le whala au whasaina i le tunu. Wa uru fale ia inga, ta maati nā whanau, to maiti a onga, ma to tonu le ainga. I li poti wa mai le ofisa o whaamsinonga, afe, lua se lau, tangata, ua whale tonu ma whawhau. A tu langa i la fianga, talo whae, ua whai ai ma le whaso koma ma le whako molo, ua whai ai ma whale taritane, ma wo ai tulanga uma so se taimi e alu ai se os fainga e mau atu ai ma whanau tenge la iti tonu whale o la tone o le mea sili na whanonoa e iai ma fianga o e o lo whainga luenga le malo o le lo loto le nā o le whawhita auli o leo wa tato iai leo tau mwhai atu nei ofisa leo e tau whaatulanga. Muli nei, 7 miliona le tau o leisi mena mai lua aso taluai. Oba ma le miliona le mena mau ma le valele. E su e atu. E le ai ni me whainga luenga le tiute va ai ai me ia. Ni ngā luenga le nei. Ka tau na whaatino sfulu, tolu sfulu tau sanga taluai. Le lau sa nei le mea mal whawhita auri le nei. Ua olo pala ina ai le tātou atunu. Ua sāwa bali mai lava ua pū lea e la tau whawhita auri. Ua whaatonu le official tute. La tau te au mai a uma masini ese e whai ai me nei. Ua ave fol whaatonunga malosi leo ma tute ia o tau mata ala. I le tūlanga leo o tātou iai. O se whaafita auli onga, lea o tau nuu iai le tātou atunu. Ai peo no whai atu. Mea nei, sa tatau na whaatino, i le se fulu, luas fulu tau sanga taruai. Se manuea, e le toi whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei. O ai le oi whea ngai ma mene, o alo ma whanau o le atunu o wha upenga. Aisea, paule o le ala e sefe ele lato soifua. O le whaafsa ngai mai lato ne wat kiliva. Pe o le kiliva ngore suka le lau whasaina. E mau atu ta vale tumu i whanga.
tumu I whalau whasaina ma mea SS. Pa ia lau fionga le whongtalai ma le Palemene. O se matafa yo yonga onga mata ngā au leanga. Wa o mai tatou atunu. Nea so nafi. Ta matou whelo iai, sui nuu, sui tina umo nuu I Samoa. Male tatalo. La lango mai wha moe moe o le lawe ina o Samoa I whala au whasaina. O le talitonunga whaavae lea o le Palemene. Tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whai pule. O loo iai le talitonunga o le malua papa lea o Samoa. O loo a fio papa au I tu malo lima sutasi tai toa si umo le tunu. Pei tai, wa tātou wa ai nei. Ia tāta whasia o le me le tupu le taulanga e le mawhai e leo leo. Na o lātou o na fo ia na tāu pule nei. Tāpena ai le tātou whai ngā malo I le tulafono o pule onu, Village Fono Act. O le amatuata pena fo I le nei tulafono. E ave le malo si anga le pule mamalu ali I mawhai pule. E ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumanai. Whasolo ai ai ngauma. Tulanga o le au whai ngā luenga le malo. E o lava I mamalu le malo. Ina ia whaia uma suenga. Aua ne iai sesi e whai ngā luenga. E lua ngia le mawhau ma le langona. I whala au whasaina. E o fo I tātou Palemene. E o whionga le whongwhtelai. O le whatulanga le aso e whai umai test mu mo tātou le Palemene. I le tūlanga tāla whengai. Ia vai mai le atunu e taula mua ia tātou le puipuinga o le mene usau. Ma whau I folava, loutou paia ma loutou mamalu. Ia te oe, ma loutou lua, ma lau whanau. Na e sila le ia fianga wae le whatasi pēo tau whanau mautou. E le teime oa ia onga, e foi me wheo iai. E iai leo le talitonunga o le malo si anga e tatau o na whaatino. Tauna li poi whatasi e le tātou Palemene. O inei e whawai tulafono, mo mea onga e tūlai mai e pui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nae, lau a whionga le whongwhtelai, pi ia le tua. O lo iai pēla na whamanuianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima, whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pēle au whasoa le tua mo Samoa. A e ala na atoa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o nau tautalai, ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo se o me whaitele. A ngau, le pole i elto tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tuetu mai te tonu le fina ngalo le tunu. O le ala me whai tātou teitai. Longo le tunu o mene o mea o tau. Feel the ownership o mea uma nei e whai a wale tunu mo le manuia. Pei tai, o le anganga ma le wha moe ia malama Samoa. I le tau manuo ma le tau wala au o le whainga malo I le ao ma le po. Samoa o le tatou wala fua lea. Samoa o tatou whainga wha vai fau ia. Samoa, o tātou fuafuanga ia manui ai tu malo manu ma tangata o la umai le tunu. Pei tai, lau a whionga le whongwhtelai. Tāno whanofo lava ma mai tau. Se fulu lua nei o vai aso. Ai ava ai le tūlangolo i le tunu. E le o toa fina ngalo lau a whionga le whongwhtelai. Ai se a. Le tau mwhai atu le malo e whaapura na whainga whaavae, maana ngā lua ngai whai. Alal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua I ma losi fo. Le tūlanga o le fuelo ulu. Ai mai se o mafuri ma tui ma manao. Ma wha alawea ao. E mawhau whau e le tunu.
po fe e la whalongo ia. Pe whalongo le lato malo na filfilia, pe whalongo ia i lato o lo whaia pea le fau malo. Ma lato o lo a ngai mai e whaasanga tau, i whaaiunga ale malo filfilia. Iae ma le mamalu maulunga, la ufionga le whangoftalai, e meise le Palemene o Samoa, ua tau i le ua le ono sai. Ma ua sila fie le atua le nau nau, ia fi le mu le tunu. Peitai, ua leo lea la uva aifa teita. E puna wha nau pea, ma tupu tupu la ia pea, upenga ta wha ilangi, ma latou o loo whaia saunoanga, e whaasanga tau, i le atunu, whaasanga tau, i le whainga malo. Paua leo lau wha manatu. O ai le pule na mai tatou. Samoa. O ai na whiriwhiria le tatou no fo inga. O Samoa. Alal mele mai tau li tai aole nei. E mafua atu i nei tai o le Palemene. Le tau whaaseseo le atunu. Atu ai lea lau fionga le whongftalai. A tonu a tatau na whaise fuafuanga. Liu le tō wha. E fo i tau mwhai e wha sao atu leo whai newspaper ma la tau. Wha sala lau nga se. O lo lima taitai ina se le fina ngalo le atunu. Ma tau se ina ai wha iunga le malo. Ma tau sala ina ai leo whai ngaluenga le malo. O lo tau ma whai le lato ngaluenga. Awa le lumana imanuia o le atunu. E pa ia le Palemene. E wha fonga mai a Samoa. O mawai le aso na tatou whatau tō mai. Malau upu na whai atu. Kina ngalo fo i leo le whai ngā malo. Tu mai o tō wao. Tu atu o mātou lima. Wa se ele vao le atunu. Tatou ngā le due whatasi lo mori rumana. Peitai. O le mai tau. Wa le o lea. Manatu ai. A ele i whai uina le fono le nei. O te tūla i wha sila le fina ngalo le malo. Le wa tapena. Wa manatu ele ai lava seisi vaenga e te tau na tapa iai. A wafo wa umma le fatamali. Wa umma le faaloalo. Wa umma le fafale upolu. Wa umma le fale ainga. Wa le ai seisi mea o totoe. Paua lea. Mātou te leo no nofo atu inei o mātou. O le mātou te no nofo atu inei o le filfilinga a Samoa atoa. Tu ia lau mātou tangata langa e whaina whaangalo ma whamangalo. A o le tunuu, malona puipuinga, o lona tamalianga, malona mawalunga, ai maise lona tau aloa. O te loa te tau na whai. O whaatonu inai, te maitai loa sili e ta pena tūlanga uma. A wala whal tū la whono, mo i latou, o lo latou fō ua al malo. E ala i whaupunga, o tala, o upu, o whai, o whaleanga, tau whabalea. Wa ta tau na tilo le malo e tau na whai. Au le mea sili ma le whanoa noa. Tau la mua ila o whionga le te tai o le tuangai. Whanoa noa, wa foi o le sa tu le foi o le atunu le nei fia tau sanga. Ai o se whataita inga e pasi ai le avanoa mo au ngā tupulanga o le loba o le atunu. E tau ave Samoa mo le lumana. Ui o lea, ua le o lea. Manatu lea, o la tātou woloa i le aunga o aute. Ma le wha moe o tātou, o le maota, whai tū la whono. Ale atunu. Tātou te whai ai tū la whono. E pui puia le mamalu o Samoa. Katai pe Samoa, pa ia ia inga ma lātou tama mo lātou wainga. Leo ngosonga tu mo mapule tu au ma lātou wainga le tai ma le vaa o fonti. Hawhai wa salauta ia tonu pea tai. Ai aua ne manatu mama lo mato wala wina no fo inga nei. E le ai se si tata tu. Ma so ona fai se upu o le tapua i le tunu. O le awa inga le la tatou whaia mo le lumanai o Samoa. Tupulanga whai mai o le tunu.
e tatau ona tatou mataitu lelei tatou taitai ia latu ai faataitaiga lelei ma tulaga uma o le tatou lumanaʻi manuia taile se leo lau afioga le fogatalai e faauma atu lau tautalaga lenei i le taimi o te tulaʻi ai faauma le finagalo le malo pe a maeʻa le fonotaga o le tatou fonotaga lenei lofa maia le atua pulupulu tetele faamoemoega ma lau vasina o lenei aso taulumaga foi o tulafono ma mea uma ua tatou talanoa ai ia mai le finagalo o le atua e palepale ai o tatou lagona ae sili ai le faamalūlū ma le faapalepale i le finagalo o Samoa o loo tapu ai mai e maise le aufaigaluega totofi e le atua soifua ma i manuia le tatou fono